Paunay nga pigpigsa ti tudon. Awan pay maub-ubra no kastoy. Ni. Ken nangatan gesto ni. Ni. Adda diay cellphone. Asika man. Sulay! Mano ka, Ben? Ano na? Pila da man ta. Maubra. Wen ngarud ta. Perme met ti tudonan. Ket no ngarud aya. Kastoy latta ti maubran. Agmamalaka. Na. Manong Gabi, naggapu mi, a? Gapu garud ti diay market. Isto ni. Ano mi nagala pagbunubon kano? Ay. So nga, paano man bit kini gesto nita? Mapanko man tungtungtungan, kalamiis na, kung ano. Ang garot, Manong Gabi. Kalamiis na, so nga, kita man pala dito, kung ano ngarud. Ay, ket pwesto mo na ba dita? Sinuplat ko pala nga, Manong Kevin. Ket adda na mo tan. Di, ano ka ta? Sige, datoy, yung dasi ito, mga dumo datoy ko na. Na. Wala, Manong Kevin. Oo. Nay. Ay, sinuplat kami, ah! Oh, tiloko. Limi, mas biag na gititan. Sabat. Wala, Manong Kevin. Wala, kami, ah. Tatay ko na ito kung magkanyang, ay, gusto nita. Pakumag-kumag ka lang. Kung natawa rin niya, eh. Gusto nita na. So, mababaon. Nga, rigrigan ni Manong. Yung madama pang panunot ko, tatay. Siyempre, ano kastoy, di ba, pinagtutudo? Wen ko nam. Wen, Manong Kevin. Napanunot mo ngarud? Wen, Manong Kevin. Ang agklik ta panunot mo, tata. Nakapsot ka. Ano kastoy nga pinagtutudo? Adu rabong, ah. Na. Kuenta man kita, Manong Kevin, no adda. Sugarud, ket pampanunot. Tudo, mga tudo. Sardengan ta koma pasit ata. Pika lang, pagpasida ti pamilya. Na. Wala, Manong Kevin. Tudo ko nam. Ta kami ngarud nga tanod met ka. Awan pay mo saldo. Ha? Isu di. Mapayag mo. Nyampo unay met na. Ano ngarud, ay? Mapanta. Ikaw mapanta, Manong Kevin, no wala itudo na nga napigsa. Ngarud, ti pila nga ta pangrabian man eh. Kastoy met latta ti biag. Ay, banbannog da tao. Simmangpet a tattay. Awan pay masida. Inan-anusakon. Awanen ta bugoongen. Bugoong! Wow! Gusto ni? Panya pala tayo, Manong Kevin. Napakat pingasitan da, Jin, ah. Iti lang ma, iti ako ata. Nabisina ngarud da tao. Ano ngaruden? Kamandan? Kita naman, Manong Kevin. Ano ta? Agrabong. Addan sa bagbagam ti kalmang kanya nga nakitam diay. Adda ngarud. Parte, maki-maki. Yung maki ngarud. Tala, tala, tanin. Oh, makakita tayo. La? Tala, siya makamuha siya, Manong Kevin. Okay, gibagabagakas na. Sa ato, matiliwan, tinagpatapukutan. Awan, siguro met. Okay nilang nga tanod, tanod ka pa, takaw ka. Ha? Apay. Iya.